Mexluf-nneɣ vous présente le service après-vente des émissions sur BRTV. Service après-vente des émissions sur BRTV. Allô, BRTV. Bon, si ak-qqaren belli turganizim la gala yumayen-agi. Ẓer ma zemreɣ ad d-tefkem l'adresse neɣ exactement plus de renseignements. Exactement, a tamurt, akka i yella lḥal. Bon, le dimanche, ass lḥedd, ɣef 3, norganizi la gala di Zénith, ma yebɣa Rebbi, le prix 30 euros i yiwen, i la personne. Bon, les chanteurs ad ilin, Takfarinas, ad ilin Ideflawen, ma yebɣa Rebbi. Ɛeslama-nwen, soyez nombreux, akken. Amek? 30 euros? Amek ad fkeɣ 30 euros bac akken ad s-iniɣ i yiṭij n tmurt qqim di lehna? Lɛeslama s Ideflawen. D aḥkay tagi. Amek yeɛni a Rebbi, mois de juin, iṭij am wagi, iṭij yesserɣay ibẓaẓ, yaf ad ttprofitin s tibriyin, je sais pas, nekk ad truḥen ɣer la plage, neɣ d acu, kunwi ad ɣ-d-tawim Ideflawen, yerna nxelleṣ 30 euros. Neɣ d aḥkay.